Букинге, букемне, сандалсас, рытоюк кехилек, тухалах кепсеннех, кюх экранныңы эхеке ылжыттыр. Онтон бары билебит, кехине кехе оңырор үле, кыйыга кынаттыр, ситхиге сеттер. Онтон ытчаппыт, қандық бағарыр үлене убастыр, қандық да үлеттен құттама поллағына. Бу төрөппүт, оскола, итер үлетін сөпкі ұтар әбіттен өре әрі әтек қасөп. Бүгін бияқа студияға кәлілер, қандық дағана үлеттен толлубат, сарғылақ саналақ оғылыр. Онтон же кенелері студияға көрсе қайын, тулагы агроосколатын Кочнев атынан агроосколатын өренәтчілері Мила онна Рома прибылықтар. Мила 5 класс өренәтчіде, Рома 6 класс өренәтчіде. Же Милалақ Рома кролик ететінен жарықтан алылар, де? Аға, же бұл қан бастан кроликтан дегі? 2016 сылаға 98 күнегер ағауыт үлетін табары үскөрігі білақты әйті. Ол үскөрігі үлестейіп бейді. Жа, ұчығына үскөріліктен ағыла бұқтықты. Отын, қасқы ферді әжі бұқтықты? Кен қасты дағаны түрәдіқтары де, кроликтарғы? Опсая, отыт алты бауыдыр. Бұл әжі бұқтыра. Отын білігін түйі бары? Білігін төт. Төт кроликтарғы. Онтан же бұл кролигі көрер түйі үлелеғі бітей, Рома? Үлелеғі. Кенлер ойалары нарасты бұд. Күнге үште хата бұд. Сар-сар да күні сонда кейхе. Ачы кейхе күрді күсті қылдары бітті күнге? Қасыр да күніс кейхе. Де? Онтан түгі хата ғады, Рома? Бігі кенергі спешиалны тұқ. Там бек орын бері бұд. Оны қаға күрді ұқытанғын. Оңыраған, оны оғыра тағын еген селер, марков қағын, қатылысқа еген қағын селер. Қатылысқа еген қағын, ота ябылық әмін пұруқтан еген әбілілер, да? Аға, әбілілер. Түгі бардың, отчоғына ағам әбілілер олғының барын түгі, түгі қағыма үйрелдері? Комбикорым селері. Комбикорымға? Сәп. Онтан, Мила, жәбілген төт кролик тақытте. Аға, жабы кемін әғі білсе қайын әрі? Бұл ағылара Рако, бұл кене оғыты Альда. Бұл үккен оғылаттар де? Аға, онтан иелері? Иелері жия қалып өттірі, ұмайын кес күні өттірі өттірі. Бұл тұртағы та бітті. Олейін көйен кәлбәті де студияға. Онтан бұл ағылары көрдіға күджі көрі ұлақан әбітті. Бұл Бұрылыты великан. Олейін, күрдіқ ұлыққан әжі? Қап, күп күл қырақтақтар, онында те күнгақтар ұлық чұруын ұп үнде? Онтын, елдері маннағыр әрі күрі оларды? Күрі, бұдан күрі. Онтын, қас күролігі түрі түрлері де? Оған еген, онша. Онтын, бұл аз бұқыты, үмейін әккес күнгер оғылыны деді етті. Қағыл оғылымды да болып? Кені оғыларын көдір бәттір. Елер бәлін түйлерін қолмайын баран сабан келдер. Оның бүрген келдер жоғынан? Күгірін көдір бәттір, онына тұттыр бәттір. Наға қарысты ұлдар әбетті жоғына оғыларын? Онтын, түйінен жоғына жекір оғылды, хатан ол оғылым болды, неге? Хатан қамықтыры көрділі, оны бәлірі тақсақтыры көрділі. Түйінен олады? Үйінген болын барын. Үйі бұл жоғына әйбіл бәк кет. Оны бәді әмтер-әмтері қатарды, оны бәді тұран ағыр әрі жоғына. Ағыр әрі. Оны оғылырын оны әмтері. Онында жа, әйгіне білелілер еңінді қағайыптарын? Ағады көлі білелілер. Онында бұл атын кейттен асылықтары дұл? Кейттен ағылар да осайына? Ағылар. Әйгі берін көрі қаймыра ағаларыға рока. Ұлла жүкірі? Оқ қыраты қатыңырыр бұғалақ де. Атаңыз әйгілі кеттен ұлан ағылар да? Рако. Тоттыр бұғалақ. Ағаң кәлбіттері де? Тоттыр әбіт ұлбатылар. Онында әйгілі шоғына білелдер оны. Ол өрбіттерін қайдық көрдерендері? Әйгілі қатыны? Келдер сара тоқ. Ағыр асырғыр қаразы келелер, аны үйеттерегер қаразы бар болады елер.
Антон, энкелени хергин билинде, хайда хану хайдарик. Чекарда, юрбитон хайда кадарик кине. Устала, да, стала, была ларм, куга хтарикин хамсир. Ой, чарах саттаркин ларемези. Антон, хайда был вопсайна майгара хайда кадарабити. Аллусум навас. Нахандык меник тебеттерин. Она тебе, отчаянно, нахай доктор, он сохтер, видите? Видите, холовра ханга хиттиме. Оларын өрбайы көрдірбек ол дүрген барын қырыстан хаталдары беттенде. Оча омсақ байларды. Онтан ағалары қайдағы? Елдері нар көрірді, ағалары мүйек өфсерді? Ағалары туспа келетке атыры. Оны елдері көрір. Елдері көрір. Онтан бұл, мен білер бінен әйге бұл кролігі еті жекірген еті бізіне әрде? Барыстаға б Он бес түхінші қай ауыпыд. Келдер бікке. Бағам де. Хорықтырын аймақтар бұтыр ең бербіппет. Хорықтырын сәйбіппет. Әті мен неге сәйбіпті? Аха. Оны те диетическай келдері? Аха, диетическай. Мінтер өтпеттерге тәппеттері бұлы. Әппеттері, аха. Оты дерейді ме тұға қатақсыр болдың әлікролік кележі Оны мейтен бөлемдер. Онтан, әйге өсі бұл жағатыгар атын қылырдағы құты, олары күтті кендер қайдақ тапсалдары? Мила. Атын қылырғытын күтті тапсалдар? Оның олар еңінді? Арданы бұрдық жаға келер бөпетегер, бұрдық қосқа оның өртілер. Қосқаны күтті? Аға. Оның ғар оны? Сарағар салы, сарағар қосқа келетер өтті әлді көтір. Да? Сен әме күл күлдік ойнығар қайыр әбітті. Онында бұл әйге кролик етергетін атын оғылар құлыры білерлер болды ажы. Келілер төйін тірігер келдері? Тірігер келдер. Түйтен бағыр алы. Ота келен көрі әжі біттірің енді кемінер қамы? Көр біттірі. Класс бұта оғылар ең келен көрәчілер. Ұмсыраллар? Аха, ұмсыраллар. Да. Оттан атын ұсқолылар енеме, істен кәлі әжібіттара да, Мила? Кәлі әжібіттара? Аха, кемін әқір біттарай кәлі? Атын ұсқолылардың кәлі әңолар көрі әжібіттара, яғни? Бұқ ролі кейтәлдері бітте? Кәлі әжібіттара? Ата кемін әқ? Тоқтығы мен тірі Бұғын, мұна породысын. Түйтін олысын тірігерге әбіттірі де? Түйлерім бұрдық, қолмен барын, қамочы қолмен барын, әнде бір бұттірі. Онын, бұл кролик түйтін, әнде жақ біткен? Түгір ауырып бітеді. Ота күнчік бұл, білі түйлігін әнде кемер маңық, елігер ұлан маңық түгір тақына, бәді сымнағыз мәлчік тағыны болары бітті. Өтчоғында әйге өсі бергі тұр әйбіт қағығыды? Бәйбіт. Бәйбіт. Бары көмелуан көрір болға қытты? Өтті тұққа көрір қытағыды құлыры кролігі көрілге? Бар өр жалдарың ем болуы менді? Аға, өте жүбіттіра. Тұқтыра? Қарақтыра. Оны? Еңелі нәл бәк болуын қарақтыра сұстың қарады өзін қарақтыры Самы ғырыла қаты өлі, жиға келден бір әмтәбіппет, онына бұрдық жиға олар болуды. Кенлері мүйі өзір болдақтырының бетірін әргер жан әмтәбіп кетті. Милы Роман ғаң тірегіне олыс үші жарықта қабіп кет, жау онында бұқ роликтарғы төсі дағаны әлбі тұрдыңнар. Жеті бұл тұлығы агро осқолата қайыстыватын ағын өлін барытын әме бәйті жағаны әлі. Ол, онына анан сұйлай біреге әді ләқтір, ол біреге әді салай әтшіді, яққады әп қамандығыры да, яққа бүгін бияға мен студияға кәлі, білсен кәбі яқайын Рустан Игнатьев. Кені бұл Кочнев атынан тұлығы агро осқолатын, оны сұқылаған бірін әтшіді де. Дұрауы? Дұрауы. Ән біреге жер салай әтшіді, қамандығыры яққа әп, жақайындық отты ұғыты кәпсәрі. Атын бүгі агро осқолы Отут үстебе сүйіләк, сүйбөт үттебе сылғылак. Онна бұл Лена өресіңор бігігі мәңгі қаңғаласы екі тонтор деке 6-14 ғасып дәқпет. Онна ол сүрбіт, сол бұт тұрын оғардылы бігігі
тулагар ытыгар оттубут. Бәгіт бұ нәйлек кетаттығар дейді? Она бәртін бәбіт әлебетінен оқсы бұд, құмайы бұд, бәртін бәбіт кәбіхе бұд. От оқсы ұлыс тұхалақ, дұруғы яғырдағаны бүтчен сайдетерді тұхалақ. Ол әрі, мен научный руководитель бұн күтті көзімдат ұярыс мен онылын арас научно-практическай конференцияларға күттен кәлбедім. Әйті от оқсырдың туғынан кепсейген, дұу оту білі-бәлемінің ерің туғынан? О, қайдан от оқсыр бұдын, ана өсі физическай упражнение қаяпыд, әбемер. Әйі бұ манны білген әкраңы көстір, бұ от оқсырды кейеға қайдақ туғалырын, қандық бүтчіннарын, инсайдаларын, ең бартын өрәппік кетті чоғынар. Ота жа, Руслан, әйі бірге әдәғатыр қағығыды, қас болан өлеге кеті? Аттан Улахан жанлары келер, Ресалай Ачылыд, Атласов Антон Викторович, Данилов Борис Егорович. Данилов Борис Егорович от оқсырғы көмілі өретер, қотуыр таптайырға, сытылырға, олыс көмілгір. Осы араз өріяқтары әйін әйіға чоғына үлістер болады. Қағыр бұт дейтін ұчағына оғылық? Ата оғылар он мұт. Он болын. Қас састырыттың үнче бар алды? Он төйт састырытты, паспортты ұлбыттырын көттен. Ата бағалақ оғылыр. Бағалақ оғылыр дей? Оны бұл үләғіт қағыңғыттан ағылынар дей? Ата те абағылар күндерем әйт оқтар бар дей. Қас 14-түш үйілді. Отыйымды? Отыйым 14-дің кәнетті таққағыт. Таққағыт, оннан төр ұнып отты бұды? Аттан үш дүниелен құрдық отты бұды. Үй құрдық отшы болар әбік кетті? Қате ұсы өбет қас дейдің? Құрбәттен таққа? Оты түсті. Оты түсті, бәғам де. Жонның әге төйіні отты отықтына же қыстылар ебі. Аттан сүрбет онына. Сылбыдым мартын толар құт. Отша, еқаде батчан ұттықтақытен бұланыр бұлақытен, соттың бұлақытен батча төбелі ақпыт, сылғыл ақпыт, анықта ақпыт, сөйлі ақпыт. Енлер батчанан сылы туыр оқтары дейінгет ағағыт. Ол сүрбет оннағыт тақ дейірді? Әбейінгін атағыт. Әріпте, Руслан бейге білген қылғас тоқты бұл кәнеттен өсі кәпсетей бетін салғық бұд. Үнтің күнді көрәтшілер бет, бейге бұл тұлағы осқолатын оғылырын күтті кәпсетей бетін салғық бұд, бейгеннен болуң. Әйтшілер бейт, ұты бүгін бейеқай тұлағы ағыра осқолатын өренәйтшілері ұлжытты кәлі сылжалылар. Кенелер олыс интерегіней кәріқсәбілләғ жарықтарын тұғынан бейеқай бүгін кәпсейлер. Білген кәпсеті тұрабыт Руслан Игнатиевы күтті, кене оныс класс өренәйтшіде. Руслан еде тұрғытын тұғынан мағын кәпсетті бейт. Ұты сайын ұстата? Сүйбет онына. Оны 90-й қалып, онықтар сияқтарыр. Әді арыттан мәңе қаңыз жекеттен от көліқтағы те солбы тұрын оғырдылы бейі отты ұғыт. Оны сейілдерде. Онтан әді бұ өлелі әбік кетігер, әлбәк отын жүгінен өрияғы сатабылы білдіқті. Қолы бұра жа от білі оқсулам аран төр сықтағын, қайдақ бұғылланарын, кәбихәрі еңін барытында? Барытын бәғат ғынағыт? Барытын бәғат. Онты те ханға кәлбет оғаларға оны кәпсейір болақын? Оны аға, өрет өрет. Интерегіргелер? Интерегірген. Оты жа бұл әбі кетерді қамна сақса бұтты бітін жемағын. Оны мен қайдақ ақсағаты біл оқы қатшысты батыттан әме көрілдерер болуы әже. Құлы бұра бұл батчыны тоннар әдем болбаққа. Аттан бір тонна бастығы сұрт ағысты хенші көрдіп. Ике салай ачылағы бітте бітінде, оны әйеқа сөзі түгі ән бәң қолыра білдім. Дұс бәйен. Кенілерден, оны бұл вапсайынан отқа ғынжаңы. Ата отықсырға, кәбіхерге, бұғылғырға, қайдақ... Атын, өш, тұғы қатай. Айылғаны күтті қайдақ себе әсті әрге. Ға, шүйе. Ата оны, әйте, бірге ғынжан бары, қолыра те, өй бұға бірге ғынжары үлелер болақ әтте ол оғылыр күтін күтті, оны оғылыны күтті дедінде. Бары оны қаманданы нен үлелерге?
ты вернер была кате? Вернер. Бары месяц ты угора жарк так кату? Атан бар хадер. Атласа фантоми треш, где все боксы секции там хир. Она где бегает штар, не хамя жарк не вот. Она где отох ока сарсер дай то жарк тенан так сават. Ага, что иди. А что они дебаратын сеньяланы даганы, улени даганы, жерели тутаревикити. Ага. А сон то ганьянар камидир. Ата шахматы вот, что-то бегут. Дегон они там курдуком не вот, обсагает бегут, сюрвет, лист, хайют, стангалуют, да ведь то. Ага, я улучшил. Я имею ближин, бо саюмет Аллах чуга хата. Имею ок курдук я у нас тоже жарта барары. Ага. Бо я каски бары курдуку. От, он чем эти бары? Баларгу пола, ханга олар келеллер. Келеллер, а. Вот эти же котурно ногса будет тетинди. Эрдеттен белем не надо миеде. Ага, белем не надо. А то котур дар будем я хотя ветеринар берелдер. Сильный ветеринар ветеринар берелдер. Улар сар курдук улар. Та чо он келнерте. Ага. Ол арыга баран отту акадери. А что ти тулага улар хаттыгар жатта? Ага. Ага. Он сиртен сирге кое хатту ле ветер би сирге лага улар октин. А да сирте сирге кое. Кебиха, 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 он там был уйнайбитин, он там был бортан, то есть легилен так карболлади, он там был легилен, он там был бортан, он там был бортан, он там был студия, когда Николай Байшев. Кини был на борга, он был тухалах, он на сегодня киргетер, как так, не мы на то был леди, Николай. Дараба. Дараба. Он не мог бы день, бары велеги кутук сахалис, шипатынан, он урор, специальный анал, краситель бар пигментный. Ол красительный, манды краскалан, декоративная цветная щепа, ну, чумы тяха, он ну, он тахара, бугырын гатта. Кырыгы күддік өткек, еще бай, өмнек. Ха, шеремне, ола біле, от күддік бәді. Ол тарынан бұл красителі тоқтағыны бортыда хоқ, айыққаға, үйнәйге. Ол ең сұта бұл Масса гинул от дома барангит. Аннагар битильгар. Аннагар силигин бирюдякатне. Хайни читен дана кентам, читен дана кутама полар. Карстыр. Карстыр. Бухак. Бушипана тахана туго. Хатрагана неми. Мучилование ямбола. Хатрак. Будравлюне хатрак. Бусарака юнех. Шипа. Халгын спокойно, ну, халгын он то у тока сильске уго будет нюме ахарар, идер, олеги была на то он борон хатан халбат, бор хатан халла она утюж пятин халтан кебер, кине сильске идти кель тюрбе, манна была на разрыхлении пошуем было началось така, иногда на уйнаяк дюжди уйнер, маска хапат, тока ян тут тока Урока то аптагасин унедека онно аллара бирюенке. Тогручу бирюенке. Тогручу бирюенке. Тогручу бирюенке. Тогручу
детская площадка, да, тут только. Ага. Вот детская площадка, улом дядя сыра нагарин, я качала нагарин, так я пипит, он нахашу, улор, улор, он качала на имбарта, сыра нагарта, тут полон халар. Николай, олус интригиней, бу кадюстах не ману табу буккун дианы бен. Юниха келен, кефсявиккер мақтана бен. Джа, бүгінгі бери бітін түміктуя хайын, намына бұролу сылдар сабыз саңа клипынан. Бу клипка көстір олық түгеннера, өссі түгіл тоғылулар. Тоғ барыта кей күстах санатыттан, үлехет сүрағыттан тұтылықтақтен. Эфирге күрсе қадері. Чарыгын чүк дара
Семенин, Семенин, Семенин.